Hello, ripengrang, rimchakso sakantikon ia gitalgipa video-na, debana da·alde YouTube-o altered content-gipa nakatgipani gimin aganatna gita am·enga, singatgiparang dongani gimin ia video-ko ra·baenga, debana iara mai dakani gimin nakatenga, uara maina gamchata, uara nang·ni channel-na effect ong·genma ong·jawa, ua gimikko anga na·songna explain ka·anggen, na·song video-ko matchotaona nibo video kan·dikbea. Demna uara ukora mai dakani gimin yes or no ka·na on·aba mo, uara mai dakani gimin. Demna jeko aganode na·song artificial intelligence, jeko aganode short-chi aganode AI mo. Uno na·song uni video-ko ba photo-ko jakkalgenchim ong·ode, ua photo ba video minggnioniko mingsako na·a jakkalgenchim ong·a ong·ode, yes ka·na gita nanggen. Demna indiba na·a iano na·a an·tangsa video tariamo, uniko video mingsakoba na·a photo mingsakoba jakkaljan, dide na·a iano no ka·na gita nanggen mo. Da·o angade iano artificial intelligence-ni photo ba video mingsako jakkaljaba mo. Mingsakoba jakkalja uni gimin angade ia video-o jakkaljani gimin no ka·esa upload ka·na gita nanggen. Ba upload ka·giminkoba no ka·e donna gita nanggen mo. Dake na·song tarina gita nanggen, video ge·prakna na·song tarina gita man·gen, jeko aganode ia video-o jakkalimna na·a yes ka·genchimode, ua next video-o na·a tarigipao jakkaljawa ong·a ong·ode, jakkalja ong·a ong·ode, iano no ka·na gita nanggen. Dake na·song tarina gita nanggen, ripengrang. Demna iano na·a yes or no-koba sikdepsrangja ong·a ong·ode, nang·ni channel-na effect ong·gen. Monetize ong·genchimoba demonetize ong·gen ine aganenga. Deba baditana kaket ukode agana gita man·jamo. Demna bisong team-ni-in angni contact ka·e sing·ani somoio aganengamo. Demna jerangan na·song YouTube team-o contact ka·na gita skia maikoba nanganiko dakchakaniko sing·na gita skia na·song contact ka·na changja ong·a ong·ode, sing·atbo anga video nanga ong·ode tariatgen ne ripengrang. Ukoba sikdepsranggija dakeba donabe, demna aro nanga ong·ode na·song, na·songni video-ni kri iako na·song upload ka·a changprako jakkalja ong·a ong·ode, no ka·bo, jakkala ong·a ong·ode, yes ka·bo ne. AI-ni photo video-ko jakkalgenchim ong·a ong·ode, yes ka·na gita nangtelgenna ne. Ong·jaode nang·ni channel monetize ong·genchimoba demonetize ong·gen ine aganenga. Aro iako na·a jakkalgija mangmang yes ka·genchimoba unoba nang·ni channel-na effect ong·taigen ine aganenga ne ripengrang na·song. Iako name dake nichengemingna na·song video-rangko upload ka·bo. On·tisa mistake-chin nang·ni struggle ka·emingna neng·skime video tariemingna upload ka·bagipa channel monetize ka·gipako demonetize ong·ataona sokgenmo. Unigimin name dake check ka·na gita gualnaibe, je kamko ka·oba name dake check ka·emna ka·bo. Video upload ka·genchim ong·oba name dake title, thumbnail maming upload ka·na gita donna gita joton ka·bo mo ripengrang. Demna maming bang·a change ka·ade ong·jaode kan·dikbeamo, video kan·dikbea. Demna jerangan ia video-ko namnikachim video-ko like ka·emna aro gitalgipa mande ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe ripengrang. Sakantikon chakchike nianina mittelbea.